Nyun, nyun. Cuk, lu manggil siapa? Lu manggil siapa? Orang lagi nyunyun. Gua kata kan lu manggil Nunung. Kalau naik bus tingkat enak, Neng. Adem. Ademnya bagaimana, Tokong? Deh, jendelanya banyak, kiri kanan, gede-gede. Lihat pemandangan rumah tinggi-tinggi, lihat Monas. Apalagi kalau kita ngeliat semut. Kecil banget. Kong bisa. Enak, enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu baru pulang ya? Iya, Kong. Duduk sini. Sudah. Enak hawanya adem nih. Adem ya, Kong ya. Saya kalau pas nongkrong sama Atun ya di sini. Ya. Iya. Minum kopi, Mas? Nggak usah, sudah. Terusin aja ngobrolnya. Nggak ngobrol sih, lagi ngomongin bus tingkat. Iya. Engkong ini loh, Mas, mau ngajak saya naik bis tingkat. Waduh, bagus sekali. Wah, itu bagus itu. Awang saya aja tuh belum pernah kok ngajak naik bis tingkat sama si Atun itu. Lah mbok ya diajak toh, Mas. Ya nanti toh kalau sudah diizinin sama pusatnya. Pusatnya bagaimana toh, Mas? Ya boleh sama orang tuanya toh. Ya toh, Kong? Lu bisa aja ngekik gua. Loh. Kok ngekik gimana toh, Kong? Ah, udahlah. Sore gua mandi. Nung, gua mandi dulu lah. Dah. Ya, Kong. Mandi dulu, Nung. Iya. Aku juga mau setrika kok, Mas. Mbak, pindah lo, gua mau nutup nih. Bantuin tuh tutup sekalian depan. Ayo deh, ntar lu kena juga lo, marah deh. Bukan. Assalamualaikum. Salam. Lu cuma satu? Kagak, ketemu di jalanan ya. Oh, banyak. Atun kesampean pegang kepala turis. Oh, alhamdulillah deh. Ya, pada mandi sono. Ada satu makan. Mas, salonnya Mbak Atun mau dijual loh, Mas. Dijual ya biarin toh. Dibeli gitu loh, Mas. Dibeli buat apa? Loh, ya buat buka di desa toh. Buka salon di desa. Yang mau keriting rambut itu siapa di sana? Kok bisa ya? Jangan menghina loh, Mas. Di desa tuh sekarang rame loh. Tinggi-tinggi gunung, tak setinggi cintaku. Mas! Dalam-dalam laut, tak sedalam hati. Udah pulang toh, Tun? Udah, Mas. Tun. Nanti malam nonton film yuk. Film apaan? Ya film kungfu toh. Mau nggak? Ya mau dong. Sip. Atun mandi dulu ya. Ya, ya. Tapi nanti jangan lupa loh, Tun. Kagak. Mas. Apa? Aku nanti ikut nonton ya. Kamu nggak usah ikut. Wong belum nyampe kuping kok nonton film. Lah, ikut ya, Mas. Kamu ikut ngkong aja naik bis tingkat. Ya? Nanti tak sangoni. Lah, Mas. Mas Dul. Mbak. Lagi belah kayu ya? Iya. Saya bantu, Mas. Wah, nggak usah, Mbak. Udah tua, pada kagak nauin. Pada usaha aja masing-masing. Kagak dipikirin gua. Biarin, makan. Makan. Mandra, lu apa lagu lu sih? Mundar-mandir bolak-balik kayak terus lagi dipakai. Ini lu. Sengajain lu. Saking aja anak lu. Kalau bukan anak gua makan mentah-mentah lu. Nggak tahu orang tua lagi pusing, orang tua lagi apa. Hah, ini ya ada Atun lagi. Atun. Gua modalin jutaan. Selamat sore, Pak Kong. Sore? Ya. Waduh, kok udah rapi. Emangnya mau pergi kemana? Mau kemana mau rumah gua? Nggak kemana-mana. Gimana dengan pusatnya? Sehat kan? Ah, lumayan. Nah, kalau belum, biar saya pijit lagi. Udah jangan ah. Tuh, sakit. Ah, nggak apa-apa, pelan-pelan. Mari. Iya, biar sempurna. Aduh, jangan dong. Nah, ini berarti masih ada penyakit nih. Aduh. Nah. Mampus lu. Saking aja anak. Marah, Pak. Nah, ini ada penyakit nih. Nah, iya. Nah, makanya jangan kuat. Enggak, ini memang penyakitnya ini, jangan. Nah. Aduh, bandot, jangan kuat. Aduh. Iya. Udah, Mbak, nggak usah dibantuin, Mbak. Nggak apa-apa kok, Mas. Aduh, nanti tangannya kotor loh, Mbak. Udah biasa kok. Awas aja, Mbak. Iya. Aduh. Hah? Udah, ilah. Hah? Udah dah, udah. Gue yang ngapain? Gue juga bisa. Jangan, aku udah mandi. Bisa, gue juga. Dong. Iki klambine gosong iki piye ta? Waduh, wong setrika ditinggal minggat lho. Malah dolan terus. Maaf ya, Mas ya. Setrikaan saya gosong. Hah? Nggak boleh gue ngapak. Nih. Nggak boleh ngapak. Nggak, biarin. Tadi marah-marah rumahnya. Ambil. Emang semuanya pada kagak tahu perasaan gua. Lu juga, Dul. Perasaan bagaimana lu? Semuanya pada nyakitin. Udah babe nyakitin, lu juga ngikut nyakitin. Duh, sakit gua. Kayak kingkong, Bang. Ngomong kingkong. Lu tuh banyak kingkong. Iya. Tun, bantuin Nyak. Iya, Nyak. Nih. Makan lu. Nunung mana? Au. Ambilin piring. Mau nggak? Loh, kok sudah? Sakit, Dot. Loh, pelan-pelan. Penyakitnya tuh biar sempurna hilang begitu. Loh, apa nih? Jangan. Siapa? Nggak apa-apa. Tahu ya. Jangan, saya nggak mau terima. Nunung ikut nggak? Pijit sebentar aja kok dikasih duit. Jangan ah. Kalau Nunung ikut, gue ngikut ah. Ya, emang punya duit. Dot, ya. Gua kalau gua selamanya lu tinggal di sini, gua belum pernah lihat lu jalan-jalan. Jalan-jalan kemana, Pak Kong? Saya nggak tahu jalan. Lagian kalau jalan-jalan pun itu kan ya keluar ongkos. Soal ongkos lu jangan pikirin. Ntar malam kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan kemana, Pak Kong? Lah, jalan-jalan ke bioskop, ke restoran. Kita makan di restoran. Enak dah. Ya? Yang benar. Benar. Masa gue bohongin apa? Kan gue orang udah tua. Tapi nanti ongkosnya? Gue udah bilang ongkosnya gue tanggung jawab semua. Waduh, terima kasih. Matur nuwun. Tapi lu ajak Nunung ya. Kesian anak masih muda ngeremeh di rumah. Ya, nanti Nunung saya ajak. Nah, sekarang lu bilangin dah supaya dia dandan. Sekarang? Iya. Iya. Iya, cepat Nunung. Cepetan. Iya. Hebat. Kalau begini jadi gue nonton bioskop. Malam minggu aku pergi ke bioskop. Lu udah sore mandi, Gi. Udah asar. Iya, Nyak. Iya, Di. Tadi Non Sarah kesini. Ntar ke rumahnya ya, temuin dia. Dul, lu kudu minta maaf sama Non Sarah. Minta maaf? Nah iya dong, Non Sarah kan udah banyak ngebantuin elu nyariin kerjaan di kantoran. Untung udah dapet, elunya malah keluar. Itu kan namanya lu nyakitin dia, kagak ngehargain jadi payahnya. Tadi sih, Nyak udah mintain maaf buat lu. Tapi nya kan lu kudu minta maaf sendiri sama Non Sarah. Ntar malam lu ke rumahnya ya. Biar kata lu ngerasa kagak punya salah, kan kagak ada ruginya, Dul. Lu minta maaf. Lagian Non Sarah udah banyak membantu kita kan, Dul. Iya, Dul tahunya. Kalau gitu ntar malam lu ke rumahnya ya. Dul, lu masih mau ngedengar apa kata Nyak kan? Iya. Udah deh, lu mandi deh. Pak, tolongin saya nggak apa-apa. Apaan lagi sih tuh anak? Hei, Bapak, tolongin apa, Pak? Pak! Lah, lu di mana? Di kamar empok, emang nyarinya kemana sih? Kenapa sih lu kok nangis? Emang kenapa? Kalau aja Babe kagak tahu banget perasaan saya. Emangnya Babe kenapa? Dia mau ngajak Nunung nonton film. Ah, lu yang kagak aja. Ya, pokoknya gak percaya lagi dah. Mbak, tolongin saya nggak apa-apa. Masa iya sih Babe begitu? Ya, emang saya dengar sendiri. Pertama dia mengajak Pak Bendot. Pak Bendot disuruh ngajak si Nunung. Dia mau ajak nonton bareng-bareng. Tolongin nggak apa-apa. Dah. Babe sih kelihatan banget deh. Ya, Pak. Bagi saya duit nggak apa-apa. Duit? Iya. Daripada dia diajak sama Babe nonton film, dia sama saya. Ya juga sih ya. Ya deh, ntar lu nonton sama si Nunung. Sekalian kepo, si Atun suruh bilangin Karyo kalau Nunung boleh jalan sama saya. Lu ngomong sendiri aja deh. Ya, mau mendak kagak. Kayak gak tahu Karyo aja, kan dia sentimen banget sama saya. Bilang si Atun, Tun, lu paksa si Karyo kalau Nunung boleh jalan sama saya gitu. Iya, ntar gue bilangin sama si Atun. Makasih ya, Pok. Dra, bilangin sama si Dul tuh. Suruh buruan mandinya, ntar buruan abis asarnya deh. Ya duitnya mana? Ya ntar, gue sholat dulu. Ntar saya udah capek-capek nangis, duitnya kagak dibagi lagi. Udah dibagi, ntar udah pergi sana dulu deh, gue mau sholat. Terima kasih ya, Pok. Ye. Jangan lupa. Kagak. Asik. Malam minggu, ayo pergi ke bioskop. Dul, suruh sembahyang lo. Ntar. Nunun. Iya, Dul, lu mengikut gua nonton film? Enggak. Kali lu melihat gua lagi pacaran? Nunun. Set deh. Kaki gua sakit. Nunun. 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 Nun. Iya, Dul. Gua pengen minjem baju lu ya ntar ya. Baju yang mana? Ya gua mau namanya minjem yang mana kek? Iya, yang kemarin lu pakai dia sih. Cocok cowok sama muka gua. Malah lu kagak pantas lu mah, nggak cocok. Gua tuh yang pantas mah. Ya. Wah, kagak. Enak aja lu buat kerja itu. Sombong amat sih lu. Saudaranya minjem, gua minjem sekalian sama celananya. Gua minjem mana kek, ya? Terserah lu dah. Sip. Keren deh gua. Kagak, gue mau jalan-jalan sama Bendot. Jadi punya Pak Bendot? Lah jadi lo kenapa? Nggak apa-apa sih. Ntar nggak dicariin menyaruh dia. Kagak. Dia lagi ntar sore mau kondangan. Anak si Jupri mau dikawinin. Lagi usia sama tuh sama si Bendot. Belum pernah kemana-mana. Gue mau jalan-jalan ke pasar. Iya, tapi pulang jangan malam-malam ya, Be ya. Ntar kalau nyaruh dia kesini gimana? Nah bilangin aja gue ke pasar beli kodok. Kodok apa nih? Di kodok? Iya. Di kado? Iya, kado. Emangnya Babe mau kondangan? Kondangan ntar sore, tapi malam-malaman. Gue mandi dulu, ya. Dulu hujan lagi berabe. Tun! Tun! Gue minum manduk, gue mandi. Apa? Minum manduk, gue mandi. Sekian aja itu cuci rambut, apa namanya, lidah buaya yang busa. Sampo. Iya, sampo. Ya. Dia rambut gua bau. Nah, kalau duduk berdua malu lagi. Berdua siapa? Alah, tahu aja urusan orang. Hujan gini mau kemana sih, Kong? Gua mandi. Pulang. Kong. Ya. Dul, kebetulan nih. Ntar gua beli kaos ya. Mau kemana sih? Gua jalan-jalan beli dot. Kaos yang mana? Yang mana kayak yang cakep dikit. Lu kamar mandi siapa? Om Mandra. Ah, dia lagi. Mandra! Cepetan gua mandi. Hujan lagi. Apa? Cepetan mandi ya. Dulu. Cepetan sayang. Orang lagi pakai celana ini ya. Kalau gua mandi, gua telat nih. Tenang dong ayah. Kok ayah selalu murka padaku? Ayolah omongan lu bukan main ah. Lu ngambil-ngambilin orang tua ya. Bukan. Mau lu mandi kemana? Pecah banget kuping, pecah dah. Mau lu mandi kemana? Lah mau kemana kek? Urusan anak muda mau tahu aja. Awas lu ikut gua ya. Lah siapa yang mau ikut aki-aki sih? Mamanya mata lu lain. Mata lain. Dih, nggak bolehnya, dia ribet banget. Nyun. Cuk, lu manggilin siapa? Lu manggil siapa? Orang lagi. Nyunyun. Gua kata kan lu manggilin Nunu. Nyun, a, nyun, a, nyun, nyun, a. Nyun, nyun. Ya, aku mau diajak pergi sama Engkong. Tumben. Loh kok tumben? Orang mau diajak makan sama nonton. Nonton apa? Wayang wong. Wayang wong. Ayo film. Mana aku tahu Jakarta. Untung diajak Pak Engkong. Kalau enggak ya di rumah saja. Kalau nunggu kamu, mbok ya setahun. Mana aku mau lihat Jakarta. Terserah. Nunung mana? Ayo mandi, siap-siap. Siap-siap apa? Loh, mau saya ajak sekalian. Mau diajak nonton? Emangnya nggak boleh? Orang tua kok senengannya nonton jalan, nyasar lagi, ntar aku malah yang celaka. Kemana tuh si gendot? Besar-besar begini tiba-tiba nongol pada hidungnya. Ah, salah. Tak kalau begini gue datang kacau urusan gue kalau begini. Aduh. Kagak boleh buat janji kan ya kalau begitu. Begini aja belum gue nongol. Tuh, pedot. Mana berpegang janjinya kalau begini? Ah, alah. Udah sore banget. Dot, Bandot. Huh. Cinta kau begini. Tuh, terus. Nah. Kok nggak jadi pergi? Lah jadi, jangan nunggu dulu nih, Emang. Nah, gua keren ya. Iya, keren. Lu punya apa dikit? Habis. Lu rapi banget kemarin. Nonton. Nonton sama siapa? Mas Karyo. Nah, kalau begitu bareng aja sama gua. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, jadi juga gua pergi. Selamat malam, Maknya. Malam. Mau ngajak nonton Atun, boleh kan? Boleh. Boleh. Kalau ngelarang lu emang. Gua ngajak gimana juga boleh nonton kan? Bu. Boleh, siapa yang mau ngelarang? Udah deh Mas yuk, ntar telat. Ayo dah. Kita bubuk malaman nih. Ayo. Loh, iki. Baru boleh kan Mas Karyo? Ayo. Enggak apa-apa, ya, boleh. Assalamualaikum, Maknya. Salam. Assalamualaikum. Ya, Mangga, cepetan. Lah, ya. Kemana? Mau ikut kan bareng. Lah, paling mana sih? Iki dia udah. Mau pakai madra. Wah, Cepetan, filmnya jelek Bang. nih. Iya. Ah, filmnya jadi jelek. Lah, main tinggal aja tidak. Belakang, Pak. Ayo. Mbak Nunung silakan. Iki apa? Saya Iki apa, iki apa? Belakang, belakang. Belakang aja. Ayo, di depan sahabat kayak ini. Kalau di depan tabrakan repot. Yang di depan saya sama Mas Mandra. Ah, mancing gerame kena cebong lagi. Aku cebong ya. Bang, cepetan, Bang. Lu sih ngomong enak aja. Nih, gua nih, bawa apek. Duh, lu mau kemana? Mau ke rumah Sarahnya. Oh, salam ya buat orang tuanya. Iya, Nya. Lu jalan dulu ya. Iya. Hati-hati ya, Dul. Iya. Assalamualaikum. Salam.